Mo bann frer, mo bann ser Morisien, ankor enn fwa, o debi sa video la, les mo demann Bondie nou Papa beni zot, beni zot fami, beni zot zanfan. Donn zot lape, donn zot lamour, donn zot sa serenite ki nou tou nou bizin vizavi sa sitiasion, sa kriz ki nou pe viv par rapor o COVID-19. Piske nou konfine ansam, nou pa pe kapav sorti kouma bizin, kouma nou abitie sorti. Alor, li kre bann tansion, li kre bann stres, li kre bann tan dagasman. E sirtou pou bann ki viv tousel, sa tan de konfinnman la, se enn tan de solitid extrem ki parfwa donn linpresion li invivab. Alor nou priye pou zot. Nou priye ki Lesegner res avek bann fami, me sirtou res avek bann ki selibater, ki tousel, e ki zot pa santi zot abandone. Yer mo finn koz lor enn verti ki apel lapridans, e mo finn dir ki lapridans, se pa sa reaksion de per. Kouma dir, nou pran bann prekosion, tansion, enn kiksoz ariv nou. Se pa dan se sans la ki nou koz lapridans, me lapridans par rapor a, dizon, nou rev, nou destinasion ki nou ena, e mintnan nou fer mars aryer e nou gete ki bann desizion intelizan nou bizin pran pou nou kapav ariv a sa destinasion la. Bon, yer nou finn aprann ki konfinnman pe kontigne ziska le 15 avril. Nou kone ki enn lanons koumsa, li sisit plizier reaksion. Ena ki trouv li inportan ki nou prolonze parski le konba la pa ankor gagne e ki ena bann ka ankor ki pe miltipliye. Alor nou bizin pran tou bann mwayin neseser pou esey kontenir lapropagasion de sa problem la, de sa viris la. Me nou kone osi ki sa finn kre dot reaksion kot dimoun pe koumans dir, "Ayo, ankor 15 zour, ankor 15 zour pou res dan lakaz, ou pa pou sorti, ankor 15 zour pou viv ansam dan sa mem lespas avek sa mem dimoun la." E nou kone osi ki ena boukou dimoun ki selibater, ki pe viv tousel, e ki deza pe trouv sa dir pou res dan lakaz tousel, napena okenn kominikasion avek lezot, e zot bizin prolonz sa ankor 15 zour. Se vre, imennman parlan, li dir. Me anou get enn tipe larealite anfas. Si, kouma dir, pa pran bann mwayin drastik pou protez nou, pou protez nou zanfan, pou protez nou fami, pou protez nou pei, be nou ti pei kouma Lil Moris, li kapav fer fas enn sitiasion pli dramatik ki seki li pe viv azordi. Alor, le konfinnman prolonze, si, kouma dir, nou panse li enn zafer ki fer nou ditor, me se enn tor, se enn mal neseser pou kapav vink enn pli gran mal, setadir ladestriksion, ravaz ki COVID-19 kapav fer lor nou ti pei Moris. Anou pran letan nou reflesi lor enn zafer. Petet ki pandan sa tan de konfinnman la, petet Bondie pe rod dir nou, kifer to pa pran sa letan la pou vreman reflesir lor ki rev, ki bi, ki lanbision to ena pou to lavi, to ena pou to fami, to ena pou to zanfan. Se koumsi Bondie pe dir twa koumsa, pran letan, reflesi. Ki zafer ki pli inportan pou twa dan to lavi? Eski se to travay, se to bann lamizman, Se to fami? Se to zanfan? Eski se to bann kamarad? Eski se to biznes? Anfin, definir pou tomem ki zafer ki pli inportan pou twa. Dan sosiete ki nou pe viv, nou gagn linpresion nou pe viv, pa nou pe gagn linpresion, me mo krwar, nou pe sibir seki mo apel la tyrannie de l'urgence. Kan nou tom sou la tyrannie de quelqu'un oubien de quelque chose, sa vedir ki sa kelkin la, oubien sa kelke soz la, finn pran kontrol nou lavi. Sa kelkin la, sa kelke soz la, finn rann nou esklav de li. E dan seki mo pe koze la, se lirzans, lirzans ki dan enn sans finn pran nou, finn pe soumet nou sou so tirani. La tyrannie de l'urgence. Fer mwa donn tou mo letan a bann kiksoz ki mo panse irzan, me ki pa neseserman inportan. Sa diferans. Par exanp, nou rant lakaz, oubien nou rant dan travay, ena enn ta email pou reponn, ena enn ta mesaz lor reponder ki bizin reponn, ena mesaz pe rantre lor WhatsApp, nou bizin reponn, nou panse nou bizin reponn sa dimoun la. Donk nou santi ki nou bizin boum, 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 ale, reponn, reponn, sa la bizin fer, sa zafer la bizin fer, sa zafer la bizin fer, sa zafer la bizin fer, e finalman nou trouv nou strese, nou trouv nou fristre, nou trouv nou, kouma dir, deborde, e pandan tou sa bann zafer ki nou finn fer la, nou finn fer bann kiksoz ki nou konsidere irzan, me nou finn negliz le pli inportan. E se sa ki mo apel et soumi sou la tyrannie de l'urgence. Anou pran letan, pran sa letan de konfinnman la, pou vremem fer enn travay d'interiorizasion e dimann noumem, ki zafer ki pli inportan dan nou lavi? E poz nou lot kestion, eski mo pe donn ase letan sa zafer ki mo konsidere kom pli inportan dan mo lavi? Mo aret la mem pou zordi. Demin, nou kapav repran sa konversasion la e al pli lwin dan nou refleksion lor sa zafer ki pli inportan dan nou lavi e ki manier nou pe tret li. Ki Bondie beni zot. Ki so vizaz reyonn lor zot. Ki so prezans touzour kouver zot. E ki li trap zot par zot lame, li mars avek zot. Li ranforsi zot lamour. Li ranforsi zot lamour, larmoni familial. E li donn zot lape. Mersi pou zot latansion. E a demin. Mo bann frer, mo bann ser morisien, ankor enn fwa, o debi sa video la, les mo demann Bondie nou Papa beni zot, beni zot fami, beni zot zanfan. Donn zot lape, donn zot lamour, donn zot sa serenite ki nou tou nou bizin vizavi sa sitiasion, sa kriz ki nou pe viv par rapor o COVID-19. Piske nou konfine ansam, nou pa pe kapav sorti kouma bizin, kouma nou abitie sorti. Alor, li kre bann tansion, li kre bann stres, li kre bann tan dagasman. E sirtou pou bann ki viv tousel, sa tan de konfinnman la, se enn tan de solitid extrem ki parfwa donn linpresion li invivab. Alor nou priye pou zot. Nou priye ki Lesegner res avek bann fami, me sirtou res avek bann ki selibater, ki tousel, e ki zot pa santi zot abandone. Yer mo finn koz lor enn verti ki apel lapridans. E mo finn dir ki lapridans, se pa sa reaksion de per. Koumadir nou pran bann prekosion, tansion, enn kiksoz ariv nou. Se pa dan se sans la ki nou koz lapridans, me lapridans par rapor a, dizon, nou rev, nou destinasion ki nou ena, e mintnan nou fer mars aryer e nou gete ki bann desizion intelizan nou bizin pran pou nou kapav ariv a sa destinasion la. Bon, yer nou finn aprann ki konfinnman pe kontigne ziska le 15 avril. Nou kone ki enn lanons koumsa, li sisit plizier reaksion. Ena ki trouv li inportan ki nou prolonze parski le konba la pa ankor gagne. E ki ena bann ka ankor ki pe miltipliye, alor nou bizin pran tou bann mwayin neseser pou esey kontenir lapropagasion de sa problem la, de sa viris la. Me nou kone osi ki sa finn kre dot reaksion kot dimoun pe koumans dir, "Ayo, ankor 15 zour, ankor 15 zour pou res dan lakaz, ou pa pou sorti, ankor 15 zour pou viv ansam dan sa mem lespas avek sa mem dimoun la." E nou kone osi ki ena boukou dimoun ki selibater, ki pe viv tousel, e ki deza pe trouv sa dir pou res dan lakaz tousel, napena okenn kominikasion avek lezot, e zot bizin prolonz sa ankor 15 zour. Se vre, imennman parlan, li dir. Me anou get enn tipe larealite anfas. Si, koumadir, pa pran bann mwayin drastik pou protez nou, pou protez nou zanfan, pou protez nou fami, pou protez nou pei, be nou ti pei kouma Lil Moris, li kapav fer fas enn sitiasion pli dramatik ki seki li pe viv azordi. Alor, le konfinnman prolonze, si koumadir nou panse li enn zafer ki fer nou ditor, me se enn tor, se enn mal neseser pou kapav vink enn pli gran mal, setadir ladestriksion, ravaz ki COVID-19 kapav fer lor nou ti pei Moris. Anou pran letan nou reflesi lor enn zafer. Petet ki pandan sa tan de konfinnman la, petet Bondie pe rod dir nou, kifer to pa pran sa letan la pou vreman reflesir lor ki rev, ki bi, ki lanbision to ena pou to lavi, to ena pou to fami, to ena pou to zanfan. Se koumsi Bondie pe dir twa koumsa, pran letan, reflesi. Ki zafer ki pli inportan pou twa dan to lavi? Eski se to travay, se to bann lamizman, se to fami, se to zanfan, eski se to bann kamarad, eski se to biznes? Anfin, definir pou twamem ki zafer ki pli inportan pou twa. Dan sosiete ki nou pe viv, nou gagn linpresion nou pe viv, pa nou pe gagn linpresion, me mo krwar, nou pe sibir seki mo apel latirani de lirzans. Kan nou tom sou latirani de kelkin oubien de kelkesoz, savedir ki sa kelkin la oubien sa kelkesoz la finn pran kontrol nou lavi. Sa kelkin la, sa kelkesoz la, finn rann nou esklav de li. E dan seki mo pe koze la, se lirzans, lirzans ki dan enn sans finn pran nou, finn pe soumet nou sou so tirani. Latirani de lirzans, fer mwa donn tou mo letan a bann kiksoz ki mo panse irzan, me ki pa neseserman inportan. Sa diferans. Par exanp, nou rant lakaz, oubien nou rant dan travay, ena enn ta email pou reponn, ena enn ta mesaz lor reponder ki bizin reponn, ena mesaz pe rantre lor WhatsApp, nou bizin reponn, nou panse nou bizin reponn sa dimoun la. Donk nou santi ki nou bizin boum, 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 ale reponn, reponn, sa la bizin fer, sa zafer la bizin fer, sa zafer la bizin fer, sa zafer la bizin fer, e finalman nou trouv nou strese, nou trouv nou fristre, nou trouv nou, kouma dir, deborde, e pandan tou sa bann zafer ki nou finn fer la, nou finn fer bann kiksoz ki nou konsidere irzan, me nou finn negliz le pli inportan. E se sa ki mo apel et soumi sou la tirani de lirzans. Anou pran letan, pran sa letan de konfinnman la, pou vremem fer enn travay d'interiorizasion e dimann noumem, ki zafer ki pli inportan dan nou lavi? E poz nou lot kestion, eski mo pe donn ase letan sa zafer ki mo konsidere kom pli inportan dan mo lavi? Mo aret la mem pou zordi. Demin, nou kapav repran sa konversasion la e al pli lwin dan nou refleksion lor sa zafer ki pli inportan dan nou lavi e ki manier nou pe tret li. Ki Bondie beni zot, ki so vizaz reyonn lor zot, ki so prezans touzour kouver zot, e ki li trap zot par zot lame, li mars avek zot, li ranforsi zot lamour, li ranforsi zot lamour, larmoni familial, e li donn zot lape. Mersi pou zot latansion e a demin. Li vre nou ena enn long sime pou nou marse. Tipa tipa nou pou tini, nou pou avanse. Travers montagn persekision, marekaz, douler ek soufrans. Tipa tipa nou pou avanse, nou fer konfians. Mem si nou fardo li bien lour, nou napa bezwin enn lizour. Tipa tipa nou pou avanse ver rwayom Bondie. Mem larout la paret interminab. Tipa tipa nou pou avanse, nou infatigab. Lakrwa Zezi, li divan nou, li pe briye lor nou kalver. Tipa tipa nou pou avanse, nou pou vinker. Mem nou kogne, mem nou tonbe, me non, nou pa pou abandone. Tipa tipa nou pou avanse ver rwayom Bondie. Tipa tipa. Tipa tipa. Zezi pe mars ar nou lor nou pelerinaz. Tipa tipa nou pou tini, nou pran kouraz. Enn sel lekor, enn sel fami, nou tou, nou pep, nouvo lalians. Tipa tipa nou pou avanse ver nou rekonpans. Lor Zezi fixe nou lizie, nou kontigne, nou pa les tonbe. Tipa tipa nou pou avanse ver rwayom Bondie. Tipa tipa. Tipa tipa. Tipa tipa. Tipa tipa. Mem larout la pave avek boukou detres. Tipa tipa, nou pou tini, nou pou avanse. Travers lamer bann tantasion, laflam ki fer nou bann febles. Tipa tipa, nou pou avanse ver nou rekonpans. Wi, larout la, li pou arete divan laport rwayom Bondie. Tipa tipa, kan nou arive, nou ava repoze. Wi, larout la, li pou arete divan laport rwayom Bondie. Tipa tipa, kan nou arive, nou ava repoze.